Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kabikolan, maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras na ngunyan, 11 minutos bago mag alas 7. Aldaw Banwan, ang pagdisarulyar ka nangingenot na isyu kan aldaw, ang pagkuha kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Aldaw Banwan sa 97.5 Bangon OK FM. Diyos maray na aldaw po sa Sendo Gabos. Liwat po ini si Ervin Borja sa programang Ano Daw Banwaan. Mga tugang kan saro pong aldaw, haros maagahan kita sa pagdalan sa ginibong inaugurasyon kan ika-46 na presidente kan Amerika. Naging interesante ang pagtukaw ni Presidente Joe Biden dahil po sa 4 na taon na sa pagtukaw ni Donald Trump na sayang sinanglian, ang tao sa Amerika nagkaigwang hararom na pagkakabaranga. Dahil mga tugang maninigaran na sa mga naging hiro-hiro asin panaram kan dating presidente na si Donald Trump. Napigatulirar niya ang racism o pagminos sa ibang lahi. Sa 4 na taon niyang pagtukaw bilang presidente, intirong nagkabaranga ang tao sa Amerika. Sa ibang Amerikano, apresyado ninda ang ibang pulisiya ni President Trump, lalo na ang policy na America First, na gustong sabihon bago ang iba, mga Amerikano na muna. 50 taon o 40 taon na nakakaagi, nahiling pa kan sa tuyang duwang mata kung ano ka yaman ka nasyon na Amerika. Ipagdudomingo, pagsimba, pagluluwas sa simbahan, mahihiling mo, pagluwas mo sa simbahan na may halabang lamisa sa mga simbahan, sa luwas. Napano-pano nin mga tinapay, cheese, asin gatas. Asin ang tao, libre siya ng magsimit. Tanganing sa pag-uli, ali sa simbahan, igwanin na kakanon. Libre siya na ito, Gabos, alagad mga tugang ngunyan, mayo na. Dahil siguro kadakol naman mga dayuhan sa Amerika, nan iba man pati, intirong nag-aadimuhan, kaya mayo ka ng mahiling ng mga araw kayan. Kaya mga tuga ka magluwas si Trump, nahiling kang ibang mga Amerikano, lalo na ka mga puti, na siya ang tamang leader para ibalik ang dating Amerika na mas apamado ang mga puti. Alagad mga tugang huri na, dahil kadakol ng mga immigrants o mga dayuhan sa Amerika. Saralak na ang tao, may mga itom, Asyano, asin Latino. Kung leader ka na matulirar ng racism o pagmino sa ibang lahi, makausakang pagkakabaranga kan mga tawong pinapamayuhan mo. Dahil mga tugang maninigaran na ang kontribusyon kan mga immigrant sa Amerika dakulang maray sa pagiging powerful kay ni sa entirong kinaban. Kaya, imbis minoson dapat apresyaron ang presensya ninda sa Amerika. Kung sa mga Amerikanong puti, si Trump ang ideal na leader, ay para sa mga immigrant o sa mga dayuhan sa Amerika, bako si Trump ang tamang leader dahil nagpapahiling ng pagka-racist. Dapat sa Amerika, leader na ini gabos, makugos, gabos sa klase ng tao, magputi, magitom, Asyano, Latino, asin sa gabos na lahi. Ay ang nakakangalasan na
sa tahaw kang pagpahiling ni Trump na may pagka-racist, dakol kita mga kababayan na Pilipino, nagustuhon asin ipinaglalaban si Trump sagkod sa huring aldaw na siya ang presidente. Pwede mga tugang na igwang mga nagi talagang maray na pulisiya o programa si Trump para sa Amerika. Pero para sa mga immigrant o dayuhan sa Amerika, paano ka magiging komportable sa nasyon na sa imong pigsasamputan kung ang leader kontra kan sa imong presensya? Ano daw banwan? Ang pagdisarulyar ka nangingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkua kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Ano daw banwan sa 97.5 Bangon OKFM. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa